En síðan botlaneinn. Ég mjög spenntur fyrir þeim. Já. Annie, Vayne og Leona Corki. Já, ég mjög sammála. Man mjög vel eftir, hvað var það ekki í season 3? Var það ekki í season 3 sem að Annie support var þing? mjög mikið fyrir? Jú. Jú. Ég tók það nefnilega alltaf og ég var svo brjálaður þegar þeir breyttu því í season 4 að allir tanki voru miklu betri. Tóku Annie mínu burtu. En hún gæti örugglega verið á leiðinni inn núna. Mjög spenntur að sjá það. Leona með gott damage með passivinu sínu með ásamt Corki en veistu ekki hvernig range er með hjá Corki og Vayne? Rangeið á Corki er meira. Já. Hann er með held ég 50 meira range. Já, og líka ability hann er með ability sem eru með alveg range. Já, velkomin og Summoners Rift. Við erum komin inn í game. Spennandi. Ég er búinn að skipta sín og allt. Reyna að hafa þetta eitthvað pínulítið professional. Það er eitthvað við höfum þetta náttúrulega alveg eins professional og við getum. Já. Þannig að rangeið á Vayne er 550. Og rangeið á Corki er 550 líka. Það var rangt hjá mér. Það er bara málið early burstið hjá Corki er betra. Já, hann er með ability hérna sem að nýta sér damage. Eins og Phosphorus og Bomb. Já, en Vayne er meira mobility mechanical based. Já, og með sjúkt late game damage. Já, ákvæmlega. Ætli þeir sé ekki að fara, þannig að sko Fizz insta-gippar þig ef þú kemur nálægt honum í late game. Annie líka. Já, hann þarf bókstaflega bara late spain og þú ert í vondum málum. Já, það var líka þegar þannig í gömlu góðu dagana þegar Annie var þing, það tók bara Deathfightrar, flassaði inn, tók við Edikarinn, fór í burtu, kláraði leikinn. Já. Bara svoleiðis, mjög simpel. Fatal 6 byrja á reddinu. Já, það er alltaf lagi af því að hann getur smæta blúbuffið þegar hann kemur á honum. Já, það er rétt. Og hann Til þess að fá manað. Já, hann fær manað. Sem er líklegast það sem hann er að fara að gera. Já. Sjáuð að hann smætaði, hann notaði smæt á Stone Bros. Já, það er passivið. Þannig að þegar hann stunnar monsterinn við fyrsta og 5. attack. Það er búið að breyta, það er 7. Á 7. Já, það er 7. hvert attack stunnar monsterið. En við sjáum að Tethys er svolítið að vera aggressiv í botlinnu á meðan Marri er með Charge and Stun. Kúið kemur upp, Condemn upp við vegginn. Stunnar og Ignite fyrir hana. Vayne plassar inn eftir first blood fyrir Tethys. Virkilega flott Condemn hjá Tethys. Mjög svo. Það er að læsa niður Leonu upp við vegginn. Var aðeins í vandræðilegri stöðu og þurfti að brenna flassið líka. En Vayne flassaði á móti og Annie ignitaði. Alveg nógu ágætt að nota flassið. Já, það er þess verið að koma sér í þetta lead early. Þú búinn að raða upp scoreboardinu? Jó, var að því. Góður. Svona Sorry, pínu low. Fyrst ekkur inn á hana og tók Ignite. Þetta er náttúrulega, Það er ekki alveg að taka nátt. þessir hafrar eru sterkir. Borðaðu ekki alltaf hafragraut á morgnana? Það er mjög mikilvægt, mjög mikilvægt. Hafragraut og lýsi. Sjáum að MTR eru
Já, þeir eru með teamfight basically. Þannig að þeir þurfa að reyna bara að koma í veg fyrir að Vayne og Fizz ná að snowballa early og taka út þennan midgame. Taka mid-late gameinn og fæta í kringum objectives að ná þeim niður. Það má sjá. Jarvan á leiðinni top. Ætlum við sjáum eitthvað cheeky. eitthvað mjög gott. En náttúrulega, hann er frekar nálægt í að transforma, en Já. Nei, hann Bíður. djúkar þetta í burtu, stekkur yfir Jarvan. Pokémon er out of mana þannig að hann næri ekki að ná hann nógu vel, en hliðið spýtar það aðeins upp og þeir snúa við eftir að sjá hann transformar. Þvílíkt stökk hjá Gnar. já, en nefnilega málið verð þarna Jarvan. er að Jarvan hefði átt að bíða lengur með, af því að þú veist að gaurinn er að fara að nota escape sitt. Þú þarft að bíða eftir hann flassi eða hoppi í burtu áður en þú notar EQ komboðið þitt. Það er nákvæmlega sem þeir þurfa að gera. Við sjáum að Hafrar er reyndar nær markirum að sem sagt bændingan, en markirum er low á mana og hann gæti lent í vandræðum í millinum. Kom inn að þetta er skemmtileg hugmynd í chatinu á hann eftir I hate supporting. Já, Að við ættum að kjósum að setja upp svona poll að kjósum MVP hjá leikjum á móti. já, að leyfa viewerunum þá að gera það. Já, að við gerum það. Hvort ætti það að vera? Láta viewerinn að gera. Við Já. getum náttúrulega líka kosið og rætt þetta. Já, við getum alveg hent í það. Já. Ég vil benda þér á það, við erum með 65, þegar ég gáði senast, þá vorum við með 65 áhorfendur og við viljum bara, þakka öllum æðislega mikið fyrir að koma og kíkja á þetta. Já, mjög skemmtilegt að sjá hvað fólk er að taka vel í þetta. Vonum að þið haldi áfram að fylgjast vel með og ekki gleyma að henda follow á okkur þannig að þið missi ekki af neinu leik. Mjög vel, taktikinn hjá Marra á Annie er alveg mjög fín af því að hann stendur fyrir fram á minion, stönnið kemur út! Yfir á Korki og hann tekinn út instantly. Virkilega vel gert hjá Annie að sjá Korki standa þarna alveg lengst út í raskat í dálítið vitlausri stöðu finnst mér. Engan veginn tilbúin í þetta. Strax kom með 1,5 þúsund gold lead Blue Team. Það segir kannski ekki rosalega mikið, en það mun stækka af því að tvö af þessum killum, þú veist, öll killin í liðinu akkurat núna er Tethys á Vayne. Já, að fá þetta lead svona early líka bara bendir nánast á Snowball. Og nú er spurningin, er hann að maxa tvöfaldaf til þess að... Nei, hann er að maxa Q til þess að fá burstið. Gæti verið að það hann sé að fara í first item Bloodthirster. Það er hlutur sem hefur verið gerður. Já. Mér finnst samt alveg merkilegt að Marri hafi ákveðið að taka Spell Thieves claim. Það er svona... Spell Thieves edge, segi ég. Nú. Ég veit ekki, þú veist, mér finnst skárra persónulega að taka ability power itemið, en þetta er, ég meina að þetta er kannski fínt fyrir early gameið. Já, líka, Og til þess að fá smá gull í bankan. já, það er líka sko, með við hvernig hann er að spila, þá hendur þetta honum mjög vel. Út af því að hann er í að hrassa Vayne og Korki með basic attacks og abilities. En hann geti líka tekið relic shield og nota Q-ið sitt til þess að lasta þetta gríps og fá þannig stacks á sér en leið gefa eitt í karjunum gull. Og við sjáum Jarvan hérna komin inn í mitt, Harvar tekin út. Þvílíkir! Þvílíkt barst með ignitið á honum! En ignitið nær honum á endanum. Virkilega flott binding hjá Lux yfir á Fizz. Þetta var mjög flott play og mjög góð staðsetning á Jarvan. Býður akkurat eftir að... Fittorstis kemur á endanum, Jace þarf að flash út, Oldfox flashar eftir, stunnar hann, hendur honum í vegginn.
Og fyrst tekur út þetta kill með smætinu. Rosalega vel gert hjá Gnar. Get smited! Þetta er, hvað er smite? 100 true damage. 68 true damage og hann nær killinu með því. Þetta kallar maður killstíl. Almennilegt killstíl. Kill secured. Nú kallar þetta svoleiðis. Didda Dyrix finnst ekki quote unquote worth að maxa 2 þegar þú ert ekki komið með attack speed. Á Vayne. Á Vayne, já. Af því að, Hann maxa Q-ið sitt, já. En ég meina það er líka skárra bara í stenni kemur út að Talarus. En hann er innan við towerinn. Það er ekki alveg þess virði að dæfa hann núna til að Korki er ennþá með fullt líf, nokkuð mikið mana og komin á level 6. En við erum að taka eftir því að Annie er með Tippers uppi og er endalist að færsílda til þess að reyna að koma sér í þetta level 6. Og Fiddlesticks últar yfir hann á midduna og algjörlega eyðir út Lux með Fizz. Ái. Hérna sjáum við, ok. Lux deyr, fer frá 100 í 0. Hafrar missir 30% af mannanu sín. En reyndar var þetta allt flash frá Enos á Fiddlesticks. Leona við sjáum Leona og Jarvan eru bæði í base. Ef að þeir hefðu intel þetta þá þeir geta tekið út Dreka mjög frýtt út af að Lux var líka döð. Þannig þeir hefðu getað farið 4 á Drekan. Tekið hann núna strax. Og komið sér í það að snowballa ennþá meira út af þeir eru Já, það er nefnilega. Þeir eru 2900 gull á undan eða ekki? Það starffræðin er rétt. Jú. Senst að Fyrst á leiðinni top. Hafrar Kokobó lappar inn á mótornu til að warta. Nei! Hafrar hoppar í vitlaust átt. Alveg. Kokobó skýtur honum í burtu. En slóið frá Gnar lendir á honum. Hann er ekki að sleppa það sem Hafrar tekur Urchin Strike beint á hann og tekur hann út. Við líkt próf frá Tetis en Tetis var undir tower. Solarfly lendir Vinci nær Tetis. Hann tekur út Korki leið samt. Það er reynda rétt. Þeir ná að etta hann út. En þetta er 2 fyrir 1 trade á botlininu. Marri, oh my god, I lag. Gamebug, kúkú. Þetta er æsi spennandi leikur núna. 6-3 á 10. mínútu. MH er 2500 gull á undan og Jarvan er byrjaður á drekanum. Ýmir vapn. Hægt að slá hann. Ekkert mál fyrir hann. Nei, náttúrulega, maðurinn er kominn með Warrior á stólkinsbleiti sitt. Já. Þetta gæti komið hann vel aftur inn í leikinn vegna þess að 6% jafnvel þó að virðist ekkert að vera rosalega mikið breytir mörgu þegar kemur að jöfnu matchupi. Já, nákvæmlega. Þeir geta komið sér aftur í gang núna ef þeir nýta sér þetta vel. Leona er á leiðinni mitt, ætli hann sé að fara að ganga fyrst. Já. Svo virðist vera, en hún er gjörsamlega búin með allt manna sitt. Hafrar hendur út Ótti niður á hana, stekkur yfir, ignætar á Leonu, tekur hann út, ætli hann takir... Nei, hann tekur ekki Lux, hann var búinn að nota alla ability hana. Þetta var nú með skrýtnari... Aðeins feilað gang hjá Leonu, hann var með allt og lítið líf og ekki nógu mikið mana, þannig að hann náði ekki út á fyrst. Og meðan þá er bara fritt farm og fritt push botlinn. Jafnvel þó að Forfusbám og Gatlingun er alveg góð clear mechanic, þá er það stundum bara ekki nóg á móti Vayne pushinu. Ég meina, hann stendur hann einn með 2 menn á móti sér í liðinu og Tippers er að koma upp eftir nokkra sekundur. Fiddlesticks er á leiðinni, þeir eru á leiðinni í dæmið. Fiddlesticks kastar inn. Allt notað á hann, Tippers og heilu lætin, 3 úti. Og þetta er tower. Og þetta er tower leið. Að Talarus var ekki að fylgjast með þegar hann gengur inn í leinið. Ýmir var núna á leiðinu og Glúkas og sér. Nei, hann leppar fram hjá Fiddlesticks fyrir að stela því. Já, Vayne er orðið mjög low, næra djúkar nokkabið hjá Ýmir Vapn og þeir halda frá að hamra á honum en á honum ekki alveg niður. Svo verður sem að botlinni hjá MH er bara með sterkari botlinni sem að ég hef séð. Ég meina, þetta er mjög vel gert hjá þeim. Þeir eru búin að vera
Fyrir utan það að þeir mistu fyrsta dragoninn sem þeir hefðu alls ekki átt að gera, þá playið þeirra búin að vera alveg mjög bara top notch. Já, þeir synergisa mjög vel saman. Við sáum það mjög vel hana í First Blood þar sem að Annie flassaði inn á Corki. Já. Að þeir fylgdu bara nákvæmlega vel upp og þeir tóku í Ljónu líka hana alveg í byrjuninni. Sérðu þetta? Tethys ég poppa, sýnir Blade og Ljónu. Tethys, by the way, komið með First Item Trinity Force. Ég með